Alo? Alo? Abi Pali demiş. Buradan Belçika'ya da selam olsun Mehmet Resul Aydın. Almanca okuyacağım da. Alo? Nasıl açılmıyor? Yeni baştan başlayın kardeşim. He? Ben size attım biraz, link attım. Baştan itibaren girin, yeniden başlayın. Gmail'e bakın. Gmail adresine bak, Gmail adresine bak. Sesi buraya da gelmiyor. Gmail adresinden gireceğim. Gmail adresinden bakacağım. Oradan gireceğim. Sesim yok. Ma bi xeyr. Ez xwu bi şima sinasnayîş. Nimey mi Hakan, peynimey mi Topkaya. Ez Amed ra w. Mi çiyar ser Unîversîtey Tuncelî, Munzur Üniversitesi, Zaza Dili Edebiyatı mi wend. Ma xebeler, êr memleket ma çi vîrt, çi nîvîrt o, ma xebelerî saet 11 ra pey ma her şew şima r vûnî, memleket ma êr çi weşê esta, çi xirabê esta, çi ma sarî sera vîrt o, ma teker teker şima r qal kenî. Ma qayîl ke en zon ma, xasik kum miletê ma qisey kena, kum vûna, goş bid ma, wa zonî ma de xeberêr ma goşdarî bikî, wa bizonî, wa fîm bikî, wa xeberên dinya ra biba, wa memleket ma ra biba, wa îta însonon ma ra biba. Miletê ma toy esta, anî Almanya da, toy esta ma vaca Fransa da, sewbna memleketun, herî şar, yanî miletê şar, memleket şar bîn da. Ma qayîl ke, ke a miletê ma ka were wa pê en xebelerî ma wa yîne zi çi memleket id öz çin û wa pey behesîn. Wazeno ma cad bike xebeler xwu, xebelerî ma verî, êr ma vac ke memleket ma de sukey Çewlîg de. Yanî ma tabî tirkî vûn Bîngol, ama wexta ke ome qiseykerdiş vûn Çewlîg de. Çewlîg de di roj verî, di roj verî 5.6 de yew deprem bi. Tabî en deprem ra pey roja bîne de eynî şekilde de 4.3 de yewna deprem bi. Tabî îlla kî wera miletê ma Çewlîgî ma îta der zaf zaf, hanî geçmiş dileğin xwu der erşawenî. Humay reyna nî de veynayîşe, nî miletê ma yew veynayîşe. Tabî en deprem wera bi yew qurucî ma wera bîn dîs id mende, mîye, Allah rehmê xwu pey ku. Allah teqsîlatî af ma vacî tera. Ma zaf pê qehrîyayî. Xeberê ma dîn ise ma vac ke ewro sukey Sîvereke de ju merdim ma xebatkarî hîgay xwu romitibi, hîgay xwu xela romitibi. Yanî nasib û qismet xwu a hîga ra vetîne. Heta êr zaf der, yanî a hîgay xwu ser xebetîyabi, romitibi, gubre dab tiro bi. Tam ome wext çînayîşî adir kewtib xeley mîdikî. Ay merdim ma xebatkarî hîgay veşa, ma êr televîzyon ra goşdarî ke, ma gerçekten pey zaf qehrîyayî. Semedik hanî merdimik emek bido, emekçî bo, karî ona zehmetî tip kedeyî adir id şî. Ay merdim ma pey ay xeley xwu felet dîye, pey motorê xwu kewt mûn xeley xwu, îga biro mi ke pey adir nîres xeleyî, xeleyî veşû. Zor zehmet yew çîyo, ala nî dişmên ma sarî se. Ma pê qehrîyay, ma zaf pê qehrîyay. Xeberê hîrin ma vacî, mîsal şu anda dinya de dinya de, ondan sonra memleket ma de, sebna diyarun bîno de yew virus vecîyaw. Tira vun Covid, tabi 19, tirkî ma vacî. Ay milet perîşû kerda. Milet, zof tên mîyerdî, zof tên şî bin erdi. Hind ke a nîweşî, yanî ma vacî ke milet bî îş mendi, milet bî çare mendi. Ay semed ra, tabî sirf önlem big diye, ma vacî vernîyey big diye, dewlet toy yasay vetî. Ay yasay ra çinayî, ma vacî ke vun şima vecîn tebe maske bidîn xwu fekirî. Vun eldîwenû bidîn xwu destirî. Vun şima wexta ku mey tîheti, vun yemû yew ara, yew mesafe vun dekin arey xwu. Zîda meşûn tîheti. Ondan sonra destûn yemû megîne. Çünkü en virüsü, en semed ra, yanî wexta ke enînû ma eger vernîyê nîk se, ma maske nît xwu fekir se, ma eldîwenû nît xwu destir se, ew ma tîhet vindêr se, ay virüs, a nîweşî, ma tip tira, yanî îlla kî ma nasîb xwu gîn yanî. Ay semeda ke ma gerek tîhet nîvin, ma maske dê fey xwu, ma eldîwenû dê xwu desti. Çünkü ma ansi bik se ancak ma ana nîweşî vernîyê gîn. Ew ma er yona xebeler ma vaj bi, ez zaf pê qehrîyaw, ay zî zi eyta sukey ma Amede de yew îlçeyê ma est, numey Çinar. Tabî yew trafîk qezasî bi. Ay merdim ma yew wêra mîye, Allah rehmê xwu yêz ko. Ay merdim ma mîye tabî eger kî hanî miletê ma toy tabî yen bilinçsizliğê ra yên ma sarî sen toy gurey. Ma vajik mîrik weşeno ereba, erebayê xwu de emniyet kemerî xwu taxmîş nîkî. Ondan sonra ti erebayê xwu eger ti baximûnî nîk se, îlla kî hanî qeza bena. Qeza yena însonû sarî se. Ama toy guro tabî gerek ma dîqet bigî. Ma dîqet bik se hem en trafîk qezasî nîbenî, hem erebay qeze nîkenî, hem en azından ma vacî ke ay merdimi qeza kon îlla kî ya zewecnayo, ya cenî esta, ya gedey estî. Ne ay gedey, yanî bî pî mûnên, ne ay cenî vîyay mûnena. Yanî ma gerek en xwu dest ra daîma en guru vîyernî ona dîqet bikî ke en toy gurey bad nîr ma sarî se. Allah yardımcı ay ailî bû. Allah sabır biderdû. Yanî Allah rehmê xwu bik, ma vaj se. Tabî ma en xebelayîr xwu şu anda yanî en ma ilgilendirmiş ken ma xeber xwu day. Wazon en son ma vacî siba di sibay, şima, yanî hawa dorumî ma vacî. Yanî çi hawa memleket ma, ma beklemiş ke ma ez qisey bik. Ma êro nê xebeler ki, xebeler vûn ki ülkey ma di yew hanî dijna, ondan sonra hawa û firtone û zaf yew firtone û giro, ondan sonra dijna gironî yena. Ma ê tira miletê xwu ra vûn wa dîqet bigî. Ondan sonra sağlık înson her çî ra önemli yo. Ma noqta heta ku ma nîda çî xwu, ez êta miletê ma r enê vajû. Dîsa bîn mi va ke her çî, sağlık, sağlık daîmî önemli yo. Wa miletê ma newe sağlık xwu bîga bîn guwencî hama. Allah sabır bid. Ena miletê ma ke en gurê ûmey sarî se Allah sabır biderdû. Allah yardımcı yin bû. Ma xebelêr xwu êta qednên. Weş bonî xwu, şewê şima mûna xeyr.